Kann man den Leuchtturm sogar sehen? Ich habe mich schon gewundert Auf der linken Seite Jetzt die Golden Gate, Alcatraz und Downtown San Francisco Left side Gold Gate, Alcatraz Island und Downtown San Francisco Richtig schick So ist ganz gut Lufthansa 454 Super, Reduce speed to 230 Lufthansa 454, Reducing speed 230 Lufthansa 454 Heavy, Reduce speed to 210, descend and maintain 6000 Lufthansa 454, Reducing speed 210, descending 6000 Lufthansa 454 Heavy, Contact Norkel Approach 135.65, G'day 135.65, Lufthansa 454 Heading 140 Lufthansa 454 Super, Reducing speed 180 Lufthansa 454, Reducing speed 180 Flaps 1 Flaps 1 Lufthansa 454, Reducing speed 180 Lufthansa 454, Left turn heading 100 2,000 Zwei-thausend Lufthansa 655 Thank You Your Help Contact Tower 120.5 Got Toしょう Bunnyusc觉 6855 Du kannst Aufräumen SFO und Manual raus Und Deiner Matos auch hier Silikon Valley 1.000 1.000 Silikon Valley 454 Super turn left heading 040 454 heading 040 Number 5 5 7 RASIN 187, NORCAL approach, roger 4K, Skyway 6840, 7200, descendant 6000, heading 040 Skyway 6840, NORCAL approach, Kashiway, Trojan, Centrao, behind us, Super A388 Was fliegt denn da? LSTAR Skyway 454, Super descendant 4000, turn left, heading 010 Lufthansa 454, heading 010, leaving 6 4000 blue Yep, 1000 Checked Lufthansa 454, Super, 3 miles from Dumba, turn left, heading 310 Cross Dumba, adder above 4000, clear dial S from 828, right approach Lufthansa 454, left, heading 310 Dumba 4000, or above, and clear dial S 28, right Lufthansa 454, traffic 10 o'clock, stand 310 Dumba ist bei 16,1 DME von... Ja Unmanaged Lufthansa 454, Super, maintain 180 knots, until AXML Lufthansa 454, 180, until AXML To where? AXML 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 Oh ja Blockstar Okay Das wird ja sportlich Sky 684, rear speed of 180, flight in 060 Float 180, heading 060, Sky 64 Flips 2 Flips 2 Sky 64, 040, rear speed of 180 Float 180, 0401 Float 180 Flips 2 FIA 187, contact lineup, 1,20, 1,20.1 go bid Flips 2 Mview ¼ Southwest 454, Super Prakash, увидеть Soleil I am from pickup! dieser Lufthansa 454. Reducing speed 160. Lufthansa 454. The Boeing 757 is actually moved over to the left runway now. 454. Okay, they're crossed here. Guard the Glacians up. Centerline. Lufthansa 10, 9, 0. Lufthansa 454. Lufthansa 4840. Traffic 11 o'clock and 5 miles. Westbound 7000. Descending regional jet. Frontway 28 right. 2,500. Lufthansa 4840. Lufthansa 4840. Maintain middle separation. Turn left heading 360. Stand digital at 360. Lufthansa 404. Turn left heading 040. Lufthansa 404. Flaps 3. Flaps 3. 3,000 ft. Fenster. Flaps full. Flaps full. Flaps full. Flaps 454. Super reduced flight approach speed and contact tower 120.5. Take care. Flaps 3.jpg. Flaps 454. Reducing flight approach. Tower 20.5. Take care. Landing checklist. Land all green flaps full. All green flaps full. San Francisco Tower, Lufthansa 454 Super, approaching 28 right Lufthansa 454 Super, San Francisco 28 right, clear to land, wind 280 at 15 Lufthansa 454, clear to land, 28 right Redwood 342, wind 280 at 14, runway 1 right, clear to takeoff Clear to takeoff, one right, Redwood 342 1000, checked Checked American 431, left turn, ground 48 Ground American 431, 632 Okay, da rollen gerade zwei noch zum Start I'm riskiering Line up and wait 400 Cross, one right, hold short at 28 left, Hawaiian 11 heavy Redwood 342, contact, nor Codeparture Departure, Redwood 342 The 12 Golf, traffic off your right 300 Inside, 12 Golf The 12 Golf, maintain temperature separation with the 737 Okay, 12 Golf 200, minimum, continue Cardinal has you in sight, maintaining business separation, contact, nor Codeparture Going to departure, we're looking for a Cardinal south of 430 to see you 100 50 40 30 20 Retard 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 On us Reverse green BTV 11 36 30 30 38 40 30 42 30 32 Exactly 90 45 41 44 41 42 42 42 42 46 70 454 super taxi cross 28 left and counter ground 121.8 Willkommen in San Francisco 454 Thank you Thank you so much Yes Cross 28 left Cross 29 Cross 29 Cross 29 Cross 29 Pass 28 Cross 29 narrow bow Marsh Ha, take on my road No, no, we know it Yeah Was first of all Ja. Nur die stehen da. Montags ist Waschtag bei uns und wir lassen jetzt gerade das Flugzeug waschen. Die stehen da ein bisschen falsch. Ey, da steht auch einer. Das geht nicht anders. We usually have our aircraft cleaned on Mondays. Oh, Mann, oh, Mann, oh, Mann. Wir sindreci mit Josef Null. Sperry. Wir werden auch einen Schläger schieben. Egls Kärnig und Leidler. Ich finde die Leidner. Ja! Wir werden doch noch ein bisschen. Übernehmys! Wir kommen jetzt ein bisschen. Wir wollen die Leidner an. Die Leidner haben, wir können die Leidner an. Wir kommen jetzt ein bisschen. Wir sind hier. Naturg 10353 Naturg 10454 Geht auf Golf 101 Naturg 10454, Geht auf Golf 101 requieren die Taler 120.5 Naturg 10453 Das ist der Fall von Golf, Julia, Charly. Hold short of Taxiway Echo. Redwood 956, San Francisco Ground. Push back your discretion to Spot 5 Alpha. Our discretion is Spot 5 Alpha. Redwood 956. Skyward 6840, San Francisco Ground, Taxiway, Kilo Alpha to the ramp. Kilo Alpha to the ramp, District 840. Ground Skyward 6464 is off at 28 left for gate 76 Bravo. Skyward 6464, San Francisco Ground, Taxiway, Bravo, Kilo Alpha to the ramp. Bravo, Kilo Alpha to the ramp, Skyward 6464. Shuttle 2966, San Francisco Ground, Taxiway, Alpha to the ramp. Via Alpha Shuttle 2966. Parking, external lights. Off. Parking brake. Is not on. Check is completed. Dankeschön. Grounder cockpit. Good afternoon. Oh, good morning rather. Hallo, boing. Die Chocks werden herangesetzt, das dauert noch einen kleinen Moment. Ja, okay. Dankeschön. Wir haben hier beim Flieger nichts. Das ist gut zu hören. Alles klar, bis gleich. Wir machen ja nichts kaputt. Danke. Danke. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, das war der erste Teil unserer Reise. Ich hoffe, er hat Ihnen Spaß gemacht. Sie haben einen sehr schönen Anflug auf San Francisco genossen. Morgen lade ich Sie ein zum Katamaran segeln in der Bay von San Francisco im Hafen und abends ins Cliff House. Sie können sich auf weitere spannende Ereignisse freuen. Vielen Dank. So.